Lotte. The views and opinions expressed in this program are solely those of the original authors and their contributors. These views and opinions do not in any way represent those of Mai TV, Mai TV staff, and or any contributors to Mai TV. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, sa na 14 ni noda vanua. Veituraga bale, cakacaka vakamatanitu, veiliutaki vakamatanitu, ka vakatalega kina vei keda eda sarasara tu mai vanua ni cakacaka. Sa ka talei dina, ka marautaki dina ni keitou dabe tale na mataka ni siga nidai. Noda porokaramu vinaka oqo na Miracles Do Happen, na kena dau masulaki na noda vanua. Koya gona au vakavinavinakataka tu kina na Turaga ena siga vinaka nikua. Na nona yalodina na noda Kalou, nona yalovinaka na noda Kalou. Ena veisoqosoqo lotu vaKarisito eda sarasara tiko mai na mataka ni siga nidai, eda sa vakavinavinaka tiko vua na Turaga. Dolava tiko na vatavata ni veiqaravi oqo meda veiqaravi kina. Masulaki kina noda vanua, ka vakatale tu ga kina ni na dola tiko na talevoni na 3275136, meda veimasulaki tiko kina ena mataka ni siga nidai. Da vakavinavinaka tale ga na Mai Television CEO kei iratou kece na kena veitarataravi, vakatalega kina na director Mister Stanley Simpson. Ka vakauasivi vei iratou na tiko na studio na veiciciyaki, veitosoyaki tiko. Na kena vakadewataki tiko yani na biau livaliva ni veiqaravi na television, ka vakatalega kina na ivolamata ena siga vinaka nikua. Ni bula vinaka mai vavalagi. E Australia, New Zealand, Amerika, Pasifika raraba, Toga, Samoa, Vanuatu, Solomoni, Papua New Guinea, se vakarorogo mai Kiribati, se mai Marshall Island, ni bula vinaka. Ni lako vaqito, lako vakacakacaka, se lako vagade, se kemuni sa lai lewe ni vanua tudei tiko, keitou sa gusui keitou tiko yani ena siga vinaka nikua. Na vakanuinui vinaka na itavi e qaravi mai Europe, na vanua levu ko Esia, vanua levu ko Amerika, ni bula vinaka. Nuitaka ni makare sese tiko yani na veiqaravi na Mai Television ena studio e Turaki e Suva ena siga vinaka nikua. Tiko nikua na vulagi rau na mai veiqaravi tiko, veimasulaki tiko, o talatala Orisi Vuira, turaga ni Tobuniqio, Vugalei, Tailevu. Veiliutaki tiko ena Central Christian Center, AOG, i Nausori. Ni bula vinaka talatala. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Baci dua tale na siga ni veiqaravi nikua, e? Totoka, siga totoka. Na vale, rairai totoka tu na, ia, na draki. Ni rairai totoka tale ga o kemuni. Oh, haleluya. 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 Na vakavinavinaka na ilumu, na iserau ni Kalou. Ka na iVolatabu sa dau lagilagi na yavadra. Era kauta na itukutuku vinaka. Sa dina toka. Haleluya. Sa dina toka. Na ikarua ni vulagi o Pastor Emori Ranakalou, turaga ni Tonia, Wainibuka, mai Tailevu. Lako tu mai na isoqosoqo lotu na Gospel Church ena noda vanua. Na vakavinavinaka ni tiko vata kei keda ena siga vinaka nikua. Rairai bulabula vinaka talatala. Ni sa bula vinaka. Ni bula talatala, ni bula vinaka. Na vakalevu. Nuitaka ni ko na marautaka na veiqaravi ena siga vinaka nikua. Ia, au na sureti kemudrau na italatala, drau vakabula mada yani vei ira na sarasara tu mai, era veitokoni tu mai ena mataka ni siga nidai. Ia sa vakabula tiko vei kemuni na dau sema tiko mai na veisiga Vukelulu, na gauna totoka oqo. Oqo e gauna vakalou. Au vakabula tiko na turaga na qase levu ni Assemblies of God e Viti, kemudou na matabose cake, au kila ni dou veiqaravi tiko na gauna oqo, na nomudou wavoki tiko na veisoqosoqo lotu mai na Vualiku. Ni dou sa bula vinaka, kalougata tiko na veiqaravi mai na Vualiku. Au vakabula tale tiko ga i noqu vanua, vua na Vunisea Levu na Tui Vugalei, ke o ni sema tiko mai, vei kemuni kece sara na veikorokoro vakaVugalei, me tekivu mai Sote, Savu, Naimasimasi, Naimulomulo, na Tobuniqio, Nadaro, Visa, gole yani vaqori Logani, Kasavu, au sa vakabula tiko yani. Kau nuitaka tiko ni o ni na dau soli e dua na gauna mo ni sema mai ka kila ni Kalou e se cakava tiko ga na ka e cakava. Sa dina. me vaka na ka e lewa, me yaco i vuravura oqo me vaka na ka e lewa mai lomalagi. Au na vakabula tale tiko ga ena noqu isoqosoqo lotu e Nausori vei kemuni kece sara, kemudou na italatala, kemuni kece na lewe ni lotu ni sema tiko mai na gauna oqo. Ni bula vinaka, ni yadra vinaka ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu. Se mani vakacava na ka yaco, eda kila tiko ni Kalou e Kalou. Na ka kece oqo ena rawa baleta ni da sa sema vua ena vuku i Jisu Karisito. Au vakabula tale tiko ga vua na noqu radini talatala, kevaka e sema tiko mai na gauna oqo, e dua e dau tokoni au sara vakalevu. Sa dina, vinaka vakalevu. Na ministry radini. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu sara na nomuni dau tu e yasaqu. Vei kemuni kece ga talatala ga na radini talatala, na nomuni dau veitokoni vei ira na lumuti ni Kalou. Sa dina. Keitou sa vakabula tiko yani. Vinaka vakalevu sara na yalodina kei na vosota na cakacaka oqo. Vinaka vakalevu vei kemuni kece na italatala ni Assemblies of God e Viti, na veivalenilotu ni veiqaravi kina, ni bula vinaka ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu talatala Orisi. Talatala Emori, ni vakabula mada e nodaru vanua. Vinaka vakalevu turaga qase levu. Ni bula vinaka na wekaqu na vakarorogo tiko mai ena siga levu nikua. Me vaka ga sa vakamacalataki tiko na noqu koro, na koro Tonia, kemuni na sega beka ni kila. Na noqu koro e tiko sara na border mai Naitasiri vata kei Tailevu. Davo koto noqu koro ena vanua e rau sema kina na Wainibuka vata kei na Wainimala. Koya qai tekivu mai kina na Rewa River. Noqu vakavinavinaka vakalevu ni soli na gauna oqo e rawa meu bau mai vakamacalataka na noqu koro. Kau vakabula tale ga yani vei kemuni. Kemuni kece sara na lewe ni noqu koro, turaga na Roko Tui Tai. Kei kemudou na kena veituraga ni mataqali kece. Kemuni na veimatalotu kece tiko ena loma ni koro o Tonia. Au sa kidavaki kemuni tiko yani, vakabula tiko yani vei kemuni ena mataka ni siga ni Turaga nikua. Da vakavinavinakataka na nona loloma, nona veimaroroi ni rawa meda bula ena noda koro, ka tu kina na kena itavi. Vakauasivi na noda qarava kina na noda Kalou, ya na ilesilesi levu duadua ka tu meda qarava ena loma ni noda koro. O koya na kauta mai na vinaka, kauta mai na veivakalougatataki ena loma ni koro. E dina ni da na raica tiko na veika dredre eda na lako curuma tiko. Ia sa gaunisala tiko ni Kalou vei keda. Au vakabula tiko yani vei kemuni ena siga levu nikua. Vakabula tale tiko ga na loma ni noqu matavuvale. Kevaka dou vakarorogo tiko mai na noqu veitinani mai vale, o Radini, vaka kina vei iratou na veitinani, dou bula vinaka. Na loma ni noqu koro mai, au vakawati na koro Logani. Ka vakavinavinaka kemuni na lewe ni koro, kemudou na tara valenilotu tiko. Vakabula tiko yani vei kemudou ena siga levu nikua. Vakavinavinakataki tale ga na soqosoqo lewe ni lotu au lewena, kemudou na kena qase levu, kemudou na kena veitalatala, na veivalenilotu, na Brethren Churches e Viti. Na veivanua ni vakarorogo tiko mai kina. Kemudou mai Vanua Levu, mai Kioa, kemudou na qase mai Kuladrusi, mai Navava, vaka kina mai Labasa. Au sa kidavaki kemudou tiko yani, vakabula tiko yani ena siga levu nikua. Vakavinavinaka ni soli e dua na gauna oqo meu bau mai maliwai iratou na talatala meu bau vakaitavi ena siga levu nikua. Kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai ena siga levu nikua, au sa kidavaki kemuni tiko yani ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu, ka vakavinavinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Me rokovi e dokai, e laveti tiko na Kalou ena siga levu nikua. Sa dina. Vinaka vakalevu, talatala, na veikidavaki, rogorogo vinaka. Vakadua tale keimami sa vakabula tiko yani na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, sa na 14 ni noda vanua eda vakarorogo tiko mai na siga vinaka. Vei kemuni ko ni vakarorogo tiko mai na vanua tani, vakarua tale. Tokaruataki tale na vakabula tiko yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Au kila ni sa tu e matada na veimasulaki, kau vakabauta ni dua na ka oqo ena kauti keda vata mai, doladola na veikatuba, yavalata na ka e dodonu me yavalati, vakabulai na ka e dodonu me vakabulai, e tarovi tale ga na ka e dodonu me tarovi. Na masu e ikavitu ni iyaragi ena Efeso na kena wase 6. Matai na dina, beleti na dina, kena ikarua na body armor, sa i koya na yalododonu, kena ikatolu na ivava ni tukutuku vinaka, kena ikava sa i koya na isala, e ivakaruru ni ulu, kena ikalima Na isasabai sa i koya na vakabauta. Kena ikaono sa i koya na iseleiwau ni Yalo Tabu, sa i koya na vosa ni Kalou. Sa qai kaya ko Paula, ia na kena ikavitu, dou qai masu tiko ga ena masu kece ga, ena ka kece ga. Vakauasivi sara me masulaki kina ko i keimami na dauvunau, me keimami vunautaka na ka e dodonu me vunautaki. Kena ibalebale, turaga kei na marama, na masu a ikavitu tiko ni iyaragi. Kena ibalebale, ni kemuni dabe tiko mai, ni veimasulaki tiko mai, keitou dabe tiko i ke, keitou veimasulaki tiko yani. O, ena levu na ka ena cakava na Kalou vei keda kece, keda na qai qiri mai vakamalua. Kevaka o sa sega ni curu mai nomu qiri, tara ga mai na screen. Ena mudu na idavedave ni dra, ena lutu sobu na high blood pressure, ena rawa ni yali, takali yani na mate kece ga, wili kina na mate ni uto, mate ni kidney, se na ka ka vakatokai tiko na mate ni suka, e dau veivakalolomataki. Na mate cava ga, sega sara ga ni dua na mate e kau mai vei Jisu qai sega ni lesu lala. Na mate kece ga e mai cava kece ga vei Jisu. Kena ibalebale ni caka na veimasulaki nikua, bisinisi, cakacaka, nomu visa, nomu promotion. Na cava ga, leqa cava ga, Jisu na iwali ni leqa. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, dua vata mai vata kei au, ni vakarau tekivuna tiko talatala Emori na veimasulaki, ena masulaki tiko na vanua, e masulaki na matanitu vei talatala Orisi. Au sa na qai tinia tiko na masulaki na veiyago i Karisito, se koya na isoqosoqo lotu, ena siga vinaka nikua. Au sureti keda meda sa gole vua na Kalou ena masu. Haleluya. Turaga na neimami Kalou, o, vinaka Turaga Jisu. Vinaka. Kalou sa dokai, rokovi na yacana. Sa vakalagilagi, sa vakacerecerei tiko na itikotiko tabu. Tikotiko savasava, na itikotiko lagilagi. Era cuva na qase e 24, era luvata na nodra isala, era buka na ka bula e va. Era kaya, e dodonu, e dodonu, e dodonu ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Sa sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei kemuni. Sa i kemuni ga na inuinui. Kemuni na ivakavakacegu. Sa vakaraitaka o vuravura ni sega na inuinui ena bula oqo. Ni sa vakatakila me vaka na dina ni nomuni vosa. Ni sa dina ga na nomuni vosa na lasu na tamata kece ga. Nomuni lewa e dina, e dodonu, e savasava. Nomuni kaukauwa e sega ni se veisau. O ni sa vakatakila ena gauna e liu, ni vakatakila edaidai. O ni na vakatakila tiko ga. O ni sa vakavotukanataka ena tucake tale mai na mate ni Luvemuni. Sa neimami inuinui na nomuni tamata lotu vaKarisito. Tucake mai na mate, ni sa vakamalumalumutaki kina na veikaukauwa kece. O ni sa vakaraitaka na Kalou ni o ni sa qaqa duadua ga. Keimami laveta na yacamuni, keimami rokovi kemuni na Turaga ena gauna vinaka oqo. E vakavinavinaka na Turaga ni o ni dolava vei keimami na katuba. Katuba ki na loma ni loqi tabu sara. Na katuba e sega ni curu kina vakaveitalia e dua. Na katuba o ni sa vakacurumi ira wale ga kina o ira sa vakadonui. O ira era vakasavasavataki ena dra i Jisu. O ira era sa vakaukauwataki ena nomuni kaukauwa na Yalo Tabu. Me ra torovi kemuni na Kalou e savasava. Kaya na nomuni vosa, o cei na cabe cake ena ulunivanua tabu i Jiova? O ira ga era sa liga savasava, era sa yalo savasava. Keimami vakavinavinaka na Turaga. Keimami savasava ga ena vuku i Jisu na Luvemuni. Keimami donu ga ena vuku i koya o ni vakadonuya, sa i koya na Luvemuni. Keimami vinakati ga ena vuku i koya o ni vinakata, sa i koya na Luvemuni. Keimami kau tani mai na mate ki na bula. Keimami sa vakadonui me keimami torovi kemuni na Kalou e savasava. Turaga, ena loma ni loqi tabu sara o ni sa tiko kina na Kalou, sa rawa me keimami torovi kemuni kina. Ena sala vou ka bula. O koya sa dolava na ilati sa i koya na yago i Karisito. Vinaka vakalevu Turaga na gauna vinaka oqo. Keitou sa tu na nomuni tamata me laveti vei kemuni na neimami vanua. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni o ni kila vinaka tu na veika kece sara me baleta na neimami vanua. Keimami masu vei kemuni Turaga ena siga levu nikua. Masulaka na vanua oqo, na yasana e 14, o Viti kei Rotuma, mai Lau, mai Cakaudrove, mai Bua, mai Macuata, mai Ra, mai Ba, Nadroga, Navosa, Serua, Namosi, Tailevu Turaga, o Rewa, o Naitasiri, o Lomaiviti, o Kadavu kei Rotuma, me ubi ena dra talei ni Luvemuni o Jisu, me maroroi ena nomuni kaukauwa, me yaco Turaga me ra rokovi kemuni, me ra vakanuinui vei kemuni. Kena veiliutaki, na kena veitutu e cake e ra, kei na veivakatagedegede ni bula, keimami sa masu vei kemuni Turaga ni na maroroi na veiyasana e 14 ena neimami vanua. Masulaka na matanitu e tolu, mai Kubuna, mai Burebasaga kei na Tovata. Turaga me ubi ena dra i Jisu. Sa levu na cakacaka ni meca ena gauna oqo. Keimami masu na nomuni kaukauwa na Turaga me ubi, me maroroi ena dra talei ni Luvemuni o Jisu. Na 195 na tikina. Me ubia na dra i Jisu Turaga. Na veikorokoro e 1193 na veikoro. Turaga keimami masu. Na veikorokoro, na veidredre eso era tu ena loma ni koro. Na veika era yaco tu ena loma ni koro na Turaga, o ni kila vakavinaka. Sa neimami masu na siga levu nikua. Ni maroroya na veikorokoro. Me yaco na Turaga mo ni na rokovi kina, mo ni na vakaliuci kina. Ni vukei ira Turaga. Me ra dolava na veikatuba eso na kena vunautaki na nomuni vosa. Keimami vakila na veidredre tu na loma ni koro. E kena sogoti tu na Turaga na nomuni vosa bula. Keimami sa masu na kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni na tatadoladola Turaga. Me vunautaki yani na nomuni vosa. Me ra vakabulai na wekai keimami. Me kakua ni ra na nuinui cala tiko na Turaga. Me ra vakadeitaka na nodra vakabauti kemuni. Ni na oti na bula oqo e dua na bula era na lako yani kina. Sa i koya na bula ni vakarautaka na Kalou. Sa kena gaunisala duadua ga. Sa kena katuba duadua ga na Gone Turaga o Jisu. Keimami masu na yaco na veivakamataraitaki, na veivakararamataki vakayalo ena loma ni neimami koro Turaga. Keimami masu vei kemuni ena siga levu nikua. Turaga na veibaravi, na veidelana, na ulunivanua, na cakau, na uciwai, na bua, na vanua ni qoliqoli. Ni ubia Turaga na dra i Jisu. Na yaco na Turaga na neimami vanua. Me vanua o ni rokovi, o ni dokai. E laveti ka vakalagilagi duadua ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na siga levu nikua. Me rokovi tiko na yacamuni. Mo ni na dokai, mo ni na laveti ena neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami tacaki vei kemuni ena itikotiko vakaturaga na itaukei ni lewa. Keimami vakavinavinakataka tiko na Kalou ni yaco tiko e vuravura na nomuni lewa me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Ni ko ni sa vakatulewa na Kalou, ena sega ni dua ena vakataotaka rawa. Ni ko ni sa vakatulewa, ena sega ni dua ena takosova rawa na ka o ni sa lewa. Keitou sa kaci vei kemuni ena siga levu oqo. Keimami sa masu vata vei ira na sema mai oqo. Me keimami vakacabora na neimami matanitu vei kemuni. Keimami sa masu ka kaci ka tagi vei kemuni. Na yalo i keimami e nuitaki kemuni na neimami Kalou. Na Kalou o ni sa bula ga vakataki kemuni. Se bera ni keimami basika mai, o ni sa tu rawa tu na Kalou. Keimami na cava yani eke, ena cava yani na matanitu ni tamata oqo. Ena tu ga o kemuni na Kalou. Ena dei tu ga na nomuni vosa, ena dei tu ga na matanitu vakalomalagi. Koya, koya keimami doudou kina. Na kaci yani vei kemuni ni keimami kila ni ka kece ga baleta na matanitu o Viti sa tu ga vei kemuni. Na kena vinaka kece ga e lako mai na itikotiko vakaturaga. Na kena sautu kece ga, na kena vuavuai e savu mai na itikotiko vakaturaga. Turaga, me sa kila mada o Viti edaidai, me kila na veiliutaki ni ka kece vinaka kina na matanitu oqo o Viti e tiko ga ena itikotiko vakaturaga. Koya keitou sa kaci, keitou masulaka na matanitu o Viti vei kemuni. Keitou nanuma na nodra bula na peresitedi, na nodra valenivolavola, na nodra matavuvale. Keitou sa kaciva ka sereka na dra me sa viribaiti kina, me maroroi kina, me yaco me vakamatuataki kina, soli kina na vuku ni vakatulewa matau vinaka ena vuku ni kena qaravi na valenivolavola oqo. Keitou sa sereka, keimami sereka vakakina ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena gauna oqo. Na vinaka, na nomuni favour na Kalou me tiko ena itikotiko ni veiliutaki nodra na peresitedi. Keimami nanuma na turaga na Prime Minister vei kemuni. Keimami kila na veitalanoa e vakayacori tiko na gauna oqo baleta na veika vakailavo sa tuvani me baleta na matanitu. E dua ga na ka keimami kila, ni o kemuni o ni kena itaukei na Kalou, o ni taukei ni yau, o ni taukei ni bulumakau, na veika kece e vuravura oqo. O ni sa kena itaukei na Kalou. Keitou masu me ra vakadeitaki mada nikua na veitalanoa e vakayacori, na ito ni veisaqa, ni solia tiko na vuku, ni solia na vosa vinaka, ni solia na vosa matau. Na ka kece oqo me ra sa kila mada edaidai. Keitou masu vei kemuni na Kalou levu mai lomalagi. Keitou kaci vei kemuni na Kalou levu mai lomalagi. Ena gauna oqo ena yaca i Jisu, me sa tadola na veikatuba eso e tasova mai kina na ivurevure ni yau ni matanitu oqo. Vinaka vakalevu na vuku kei na yalomatua vei iratou na 12 na veiministers taucoko, Ni solia na kena vuku, ni solia na kena cakacaka vinaka matau sa mai vei kemuni. Ni solia tiko na yalo ni veiqaravi era lomana na Kalou, era lomana na tamata na Kalou. O ratou na ciwa na veivuke na ministers qo na Kalou. Keitou sa masu vei kemuni mo ni takosovi ira. Ni takoso na nodra bula, ni takoso na nodra vakasama, ni takoso ena mata ni yalodra na Kalou. Na veika kece keitou sa vakabauta na Kalou ni dua na vanua ena mata ni yalodra e sa koto kina, e davo koto kina na sore ni kau ni nomuni vosa. Koya e vakadinadinataki kina ni o Jisu, o koya na Kalou levu duadua, o koya e dodonu ga me vakarokorokotaki me qaravi. Keitou sa masu na Kalou vei iratou na ito ni veisaqa. O ni veivuke na Kalou, na kena veitalanoa, me veitalanoa e vakatucaketaki kina na vinaka me baleta na matanitu. Na 21 na vei permanent secretaries taucoko na Kalou, na vei ministries era veiqaravi kina. Keitou masu me sa sobu na Kalou na nomuni vinaka ena veiqaravi kece, mai vei koya e cavuti sara mai cake, vei koya e veiqaravi sara e ra. Me drodro na ilumu ni veiqaravi donu na Kalou. O ni vakarokoroko na gugumatua, Turaga, na cakacaka vakadodonu, na mamakutu na Kalou, kei na nodra kila tiko na vakarokorokotaki kemuni, ni oni sa itaukei ni vinaka ena veiqaravi kece ga. Keitou na nanuma tale ga vei kemuni na vei essential services taucoko, na tabana ni bula, na tabana ni ovisa, na mataivalu, ira na mataivalu e wai, na daunibokobuka na Kalou, kei ira kece sara era liga vata na kena tutaki tiko na veiqaravi ni matanitu oqo. Ni solia na kena bulabula vinaka vei ira na Kalou. Vakayago, vakayalo tale ga, me sa ra itaukei ni bulabula vinaka ena cakacaka era qarava. Keitou sa vakavinavinaka vei kemuni ena siga levu oqo. Keitou sa kila ni matanitu oqo era tiko kina na luvemuni. Ni matamuni ena sega vakadua ni dua na gauna, o Turaga, me na yali mai na nomuni kauwaitaka tiko na matanitu oqo o Viti. O na Kalou, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na isau ni masu oqo. Vinaka vakalevu na Kalou, me nomuni na cecere kei na lagilagi. O, ena yaca i Jisu, ena yaca i Jisu, ena yaca i Jisu. Emeni. Jiova na neimami Kalou, keimami veimasulaki tiko yani ena mataka ni siga edaidai, nanumi kina na nomuni lotu sa bula na neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga na veisoqosoqo lotu vaKarisito, na kena veiliutaki, ko ira na veta i cake, ko ira na biuta vata na kena vakasamataki, kena cicivaki na veisiga. Sa masulaki Turaga na veisoqosoqo lotu vaKarisito era vakarorogo tiko mai, era sarasara tiko mai, era duavata tiko mai ena siga vinaka nikua. Ni sa duabau ga na Yalo Tabu, sa duabau ga na nomuni vosa, sa duabau ga na Kalou ena siga vinaka nikua. Sa kena ibalebale keimami sa duabau ga vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Sa cabori vei kemuni na bula ni veiliutaki, ko ira na veisoqosoqo lotu lelevu, na veisoqosoqo lotu lalai, na vei ministries, na vei parachurch, na noqu Kalou. Sa cabori ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. O, na nomuni vosa e kaya vei kemudou, kemudou na rarama kei vuravura, o kemudou na masima kei vuravura. O Turaga Jisu, sa dua na itavi levu, sa dua na veiqaravi levu me cakava na lotu kei na lewe ni vanua. Ni keimami masima tuituina, keimami cina rarama ki vei ira era tu i vuravura ena siga vinaka nikua. Ni veivuke na Kalou levu na Yalo Tabu, na kena tuliraki, na kena samaki, na kena vakavulici na veiyago taucoko oqo, me yago ga ni cecebu ena droti ni Karisito ena siga vinaka nikua. Na yago ga ni dau tukuni Jisu, na yago ga ni cakacaka vei Jisu. Baleta na isoqosoqo lotu a buli ga me dau tutaka na Kalou kei na nona vosa ena siga vinaka nikua. Sa masulaki na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, sa masulaki na Ekelesia, sa masulaki tale ga ki vei kemuni na noqu Kalou na lotu Kavitu, sa masulaki na vei Pentecostal, sa masulaki na Presbyterian, na Anglican, o na Gospel Fiji, Salvation Army. O, e so beka au sega ni cavuta na noqu Kalou. Ia sa cabori vei kemuni na iliuliu ni lotu, ira na matavuvale, ko ira na veitarataravi, ko ira na veiqaravi ena office. Sa masu na noqu Kalou ni o kemuni ko ni na cakacaka mana, veiviribaiti na nodra bula ena siga vinaka nikua. matavuvale vakaveiliutaki ena veisoqosoqo lotu. Me sobu tiko na veivakalouvinakataki, me sobu tiko na kaukauwa, me sobu tiko na bula balavu, me tukuni tiko na nomuni vosa ena kena kaukauwa, ena kena mana, na kena bukawaqa, na kena katakata. Me rawa kina na bula, me rawa ni tu cake na wamalai, rogo na didivara, rai tale na mataboko. Baleta o kemuni ko ni sa cakava oti, ko ni na cakava tale. Kemuni na cakava tiko ga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga nidai, sa masulaki Turaga ko ira na dauveiqaravi, o ira na bula vakailavo sa cabori ki vei kemuni, na veilomani vakaisoqosoqo lotu, o na veilotu lalai, na veilotu lelevu, o na kena veidistrict Turaga, sa cabori ki vei kemuni Turaga Jisu. E dau tu na duidui, e dau tu na ka keimami e sega ni tautauvata kina. Ia Turaga, e dua ga na ka keimami sa tautauvata kina, sai koya koi kemuni. Ni sa dua bau ga na nomuni vosa, sa dua bau ga na yaca sa soli mai lomalagi me rawa kina na bula. Ena siga vinaka nikua sa masulaki Turaga na kena dau vunautaki na nomuni vosa, na vosa dodonu, na vosa savasava, na kena kaukauwa, baleta na nomuni vosa e kaya, sa dau tu vakaukauwa, sa dau kacivaki vakaukauwa, ia sa vakaturaga na vosa i Jiova. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa e cina kina vei keimami, e rarama ki na neimami sala. Kemuni kaya vei Jeremaia, Jeremaia, o yau au na wanonova ga na noqu vosa. Me yacova na noqu vosa me vakayaco ka ena siga vinaka nikua. Na nomuni vosa sa itukituki e vorolaka na vatu, sa bukawaqa ena siga vinaka nikua, sa vaka na cagi. O keimami vakavinavinaka vei kemuni. Kemuni kaya Turaga ena Marika 13:31, rawa ni takali ko lomalagi, rawa ni takali ko vuravura, ia na nomuni vosa sa tudei tu ga ka tawamudu. Au sa masulaka na lotu, o na lotu sa bula ena vanua oqo, me sa ravi vakalevu ki na nomuni vosa, sa vakanuinui ki na nomuni vosa, sa vunautaki ki na nomuni vosa. Kemuni kaya vua na tevoro, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, e bula ga na tamata ena vosa kece ga sa lako mai na gusu i Jiova. Oqo na neimami masu, o sa ikatolu tiko ni masu ena mataka ni siga nidai. Sa masulaki na neimami vanua, sa masulaki na neimami matanitu, sa masulaki na isoqosoqo lotu vaKarisito sa laveti vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Qai toso na noqu Kalou, ni qai cakacaka mana na noqu Kalou, me dokai, me rokovi ga kina na yacamuni. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Vakadua tale au veikidavaki tiko yani na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na duavata mai kei keimami na masu ena siga vinaka nikua. Mai Lau, Cakaudrove, Bua, Macuata, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na veivuke masu mai. Mai Ba, mai Ra, Nadroga kei Navosa, ni bula vinaka. Serua kei Namosi, Tailevu, Naitasiri. Rewa, vakatalega kina na Lomaiviti, kemudou mai Kadavu. Rotuma, Kioa, vakatalega kina vei kemuni tu mai na veiyasai vuravura eso. Vinaka vakalevu na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko mai. Au na sureta tiko na nodrau bula na italatala rau tiko nikua. Haleluya. Na ka ga e biuta i lomadrau na turaga, me bera ga ni ciqomi tiko vei keda na talevoni ena siga vinaka nikua. Talatala Orisi, ka ga sa biuta e mata ni yalomu na Kalou. Haleluya. Io, talatala, dau levu na gauna eda sega tiko ni taura vinaka na vakacegu ni Kalou, na peace of God kei na peace with God. Dua na ka eda kalougata kina na o keda na tamata ni qaravi Kalou, baleta ni matai ni ka eda sa, ni da veitalanoataka na peace with God. Ena kena vakaperitania eda sa veitalanoataka tiko na noda sa veiwekani rawa kei na Kalou. E liu na veiwekani qai dau muri mai na nona vakacegu, e. Na koya niu nanuma tiko ya, au laveta cake mai na Efeso na kena wase e 1, na imatai ga ni tikina kei na ikarua, nona vakacavutaka tiko o Paula ena isoqosoqo lotu mai Efeso kei ira kece na veisoqosoqo lotu veiwekani ena gauna ya. Na nona vakacavutaka tiko na itukutuku ko e kau ya me baleti ira sa lotu. Sa dina. Au qai vakasamataka tiko na nodra sega soti sara tu ni ra kila na tamata era sega ni veiwekani kei Jisu na veivinakati qo. Ko e baleta ni sega ni ra taura rawa na ka eda vakalougatataki tu kina ena veiyasana vakalomalagi na tamata eda sa qaravi. Sa dina, sa dina, sa dina. Io. Sa dina. Ni vakacavutaka toka o koya na vosa oqo vei kemuni sa lotu, na nona tukuni koya me tukuna vaqo, ko yau na italatala, na iapositolo i Jisu Karisito ena veilesi ni Kalou. Vei Ira kece sa lotu. Na vosa oqo na lotu, na kena vakaperitania na saint. Na saint e sega ni vosa rawarawa. Ia, sa dina, ia. E sega ni tiko na kena ivalavala. Era sa tikici tani, era sa biu vakatikitiki. Era biu, era tawasei mai. Tawasei, bula tawasei. Ia. Ni da raica na nona dau vosa o Paula vaka oqo i Efeso, o koya e tukuna o koya na ira sa lotu me ra saint. So na vanua e tukuna kina na vosa oqo na my beloved. My beloved. Ena vei kina. O ira na nona dau lomani na Kalou. Drau qai raica na turaga na italatala na ka eda taukena o keda na vuku i Karisito. Koya e noda, ni noda dau, o keda oqo na nona dau lomani na Kalou. Aleluya. Ni tukuni na nona dau lomani, kena ibalebale na yaloka ni mata ni Kalou e toka vei koya na nona dau lomani. Ia na vuna e kaya kina o Paula, meu takoso mada. Ia na vuna e kaya kina o Paula vei ira na isoqosoqo lotu mai Korinica, na kena wase 2, tikina e 9. Ena sega ni dua na mata na raica. Aleluya. Ena sega ni dua na daliga rogoca. Aleluya. Ena sega ni curu rawa kina yalo ni tamata. Aleluya. Na ka e vakarautaka tu na Kalou. Aleluya na Kalou. Vei ira ga sa lomani koya. Amen. Ke bale vei ira sa vakatikitiki tani. Amen. Ia. Ke bale, ke ko sa bless-taki nikua, se bera ni koya. E sega. Se bera tu ga ni dua na mata e raica. Ia. Se bera tu ga ni daliga e rogoca. Ia. Ena toso cake tale. Ia. From glory to glory. Ia. From mountain top to another mountain top. Ia. Ia. Ke me bale, ni ko tukuna tiko saints, a vakaibalebale dina. Ia. Au tukuna mada o keda oqo, ni vosota na vakarorogo tiko mai. Au kila ni tukutuku oqo e baleti ira ga na sa lotu. Ia. E sega ni vakuai kina o iko se sega tu ni o veikilai kei Jisu. E rawa ni nomu na nona vinaka na Kalou oqo kei na ka e veivakalougatataki kina. Kevaka o cavuikalawa mo kila rawa ni dodonu mo veivinakati rawa kei na Kalou ni bera ni o qai taukena na veika levu e vakarautaka tu na Kalou. Na rairai rogorogo sa balia vei kemuni, ia oqo e dua na itukutuku dina. Ko na ka o ni misitaka tu. Ke me bale, na itukutuku qori e via kaya tu ga o Paula ni kemudou sa tawase tani, kemudou na duidui. Io. Ke bale ko ira tiko mai tuba, era na qai raici kemudou mai, era na qai gagadre mai se gagano mai me nodra tale ga na ka e noda. E noda. Ena viavia sound arrogant. Io. Ia, se via pride toka. Io. Ia, but very sorry. Ia, na condition. Condition. Na lako vata kei na Kalou, condition supply. O. Ia. Ke me bale, eda veisureti tiko gona kina. Io. Vei ira tawalotu, se vei ira lako tiko ga i lotu. Qori. Ia, ko tukuna tiko na, e rawa ni keda lewe ni lotu, ia eda se bera ni lewe ni matanitu ni Kalou. Amen. Ia. Amen. Ni volavola tiko o koya, qo na ivola vei ira na lotu. Lotu. Ia. Qai dua na ka e vakabira o koya ni da wilika vei ira sa lotu, ka sa yalodina vei Jisu Karisito. O, haleluya. E dua na ka levu vei keda mada ga na sa mai lotu tiko qo, ko da sa tawasei mai, da maroroi na kena bula, na nona veimaroroi na Kalou, na noda laveti cake me da kila na veika eda taukena, na veiyasana vakalomalagi. O keda tale ga me da yalodina tiko me rawa ni, Talatala. Io. Oi. O, na ka vakaraitaka tiko turaga talatala, e? Io. Na dua na vosa cavuta mai ya na vakacegu, e? Io. Era tiko tale ga eso era sega tiko ni se ra sema vua na Turaga. Me ra tamata vakabulai vakayalo, e? Me ra tamata sucu vou. Ia era kaya tale tiko ga ni sa tiko na vakacegu. Ia e rawa ni ra kaya me ra vakacegu baleta na ka e tu. Tu vei ira. Na ka era rawata. Ia na vakacegu e duidui, na dua na ka bibi me matata ya. Baleta na vakacegu ko e lako mai vua na Kalou, baleta na vakacegu e solia o vuravura. Ia. O Jisu tukuna o koya, noqu vakacegu e duatani. Sega ni tautauvata ko solia o vuravura. Solia o vuravura. Ia. Au dau vakasamataka tiko na vakacegu e solia na Kalou, e tu vakataki koya. Independent. Ke bale, sega ni vakatau ena draki ni bula lako curuma. E sega ni vakatau tale ga kevaka eda curuma tiko oqo na pandemic ko lako tiko oqo. Sega. Ia. Vakacegu e tu ga. Tu ga. Ia. Tu vakataki koya tu. Ia. E tovure tu. Se mani cava na draki ni bula e lako curumi, e tu ga. Ya na vakacegu e solia na Kalou, e. Ia. O so na gauna dau, so na dau tukuna tiko, cava, ni yaga tale na lai lotu se cava tale sa. Ka kece sa tu qo. Sa vakacegu tu ga. Ia duatani tiko ya. Io, kemudrau na turaga, au dua na ka au dau vakasamataka tiko vakalevu, e. Au na via, au vakasamataka tiko na Joni 17. Tou veitalanoa tiko baleta na duidui, e. Tawase tani na chosen ones, e. Na Joni 17 dau vakasamataka tiko na qaqa ni masu ni Turaga o Jisu, e. Io, tou kila kece na tolu na iwasewase ni masu ya. Io. Io, nona masulaki koya vata kei na nona masulaki ratou na tisaipeli, kei na nona masu tale ga baleti ira na vakabauta na itukutuku eratou na vunautaka. Ia, au dau vakasamataka tiko baleta ni qai masu tiko ya na Turaga, sa masulaka rawa o koya na ka e dodonu me na basika mai vei ira era sa lotu, e. Sega, baleta dau tara tiko na noqu bula, qo e dua na ka e laurai tiko na kena veicalati tiko. Io. Na qaqa ni masu ni Turaga me ra duabau, me vaka edaru sa duabau. Ia, me kila o vuravura. Me kila o vuravura. E na inaki ni masu tiko, e? Ia, au qai vakasamataka tiko baleta e dua na ka bibi. Ia, au mada niu qai mai vakabulai, meu qai mai solia noqu bula vei Jisu. E na qaqa ni masu ya. Baleta sa masu rawa tu mai o koya. Sa masulaki iratou na tisaipeli, sa qai masulaki ira era na vakabauta na itukutuku eratou na vunautaka. Kena ibalebale o yau e dua na vua ni masu ya. Ia. Ia, niu sa mai lotu, niu sa mai vakabulai ena vua ni masu ya, qai tukuna vaqo na Turaga, me ra duabau. Kena ibalebale qai masu rawa tiko na Turaga, sa masulaki keda, sa masulaka rawa tale ga o koya na ka dodonu me na basika vei keda, o keda eda na mai vakabauta na itukutuku eratou vunautaka. Sa dina. Io. Baleta e dua na ka au mai raica tu na duidui, e? E, na duidui sa mai kune tiko vei keda eda sa lotu. Sa dina. Ni. Ia sa veicalati sara vata kei na qaqa Kei na qaqa ni masu ya. Vei au na noqu raica talatala. Ya na masu dina ni Turaga ya. Io. Ko na masu tiko na Maciu 6. Ya na masu e vakavulici keda na ivalavala ni masu. Io. Kena ibalebale, vei au na masu ni Turaga, o koya na nona masu dina ya. Io. Ia. Qai masulaki keda. Na gauna au lotu mai kina, au qai tukuna tiko, keimami sa lotu, dua ga na iVola Tabu, dua ga na yaca, dua ga na Yalo Tabu. Na cava na vuna sa rui duidui sara ga kina na isoqosoqo lotu? Io. E au curuma mai na ka qo, na ka e tukuna tiko o talatala. E au dua na italatala e Viti, au sa bau curuma sara ga mai na voravora ni biliraki. Io. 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 Niu cakacaka na vanua au a cakacaka kina na Air Pacific. Veivukelulu keimami dau fellowship. Na ka au raica qo. Au sa qai dau vunau lotu, au sa qai dau vunau sara ga kina lotu Wesele. Au dau vunau, e, dau vunau yaco na gauna meu liuliu ni veivakalotutaki. Au sa qai saga ena loma ni Air Pacific na hega levu mai Nasoso. Me keimami dau fellowship na veivukelulu. Niu biuta cake vaqo, e rawa ni 200, 300 na tamata cakacaka i ka, gone ni Viti era lotu. Era lako ga mai le lima, le va, le ono, ke levu sara e bau le 10 toka. Baleta niu qai lotu vou mai, au soli bula ga na 92, 93 au sa tekivu cakacaka vakadauvunau, se au muri vunau. 94 sa vunau yaco, 95 au sa liuliu sara veivakalotutaki. Au qai raica tiko na qo niu cakacaka ena vanua era ka kece ga e lotu. Ia sa dua na ka na duidui ni soqo ni kabani, e rawa ni dabe vata. Soqo ni kana, e rawa ni dabe vata. Na ka kece e soqo, e rawa ni dabe vata. Ni soqo ga meda masu vata, sa sega ni rawa sara ga. Ka au sa qai cakava qo. Au vakavinavinaka vakalevu nomuni kauta cake mai na tikina ya. Ka au sa qai cakava qo. Dua na Vukelulu mai vunau o talatala Ratu Savenaca mai Yale, mai Belavu, AG Belavu. Dua na siga rawa ni lako mai dua na, dua vei iratou na gospel. E? Ia. Dua na siga rawa ni lako mai o iratou na back road, o iratou na CMF. Ratou tiko i na back road mai Nadi. Rawa ni dua na siga lako mai na italatala mai Namaka. Ka au sa qai raica qo. Na tamata lotu e lako ga mai ni lako mai na nona italatala. Au vakavinavinaka, ia, baleta niu dau hostaka na program qo. So na gauna au sega ni via vakalagata mai, so na ka au raica tu mai, sa dede. E a dua na inaki sara ga ni vatavata qo. Ia. Amen. Na vatavata biuta vei au na Kalou qo e tukuna vei au. Na vatavata qori sega ni nomu, na television sega ni nomu, na vosa vunautaka sega ni nomu, na New Methodist sega ni nomu, sega ni dua na ka e nomu. Ia. Baleta au dau lomatarotaro, ke ko lomatarotarotaka tiko na ka ko lomatarotarotaka. Io, iko mo setaka dua na example. Ya ko e dabe kina, tekivu na God's First. Ya na kena inaki kece. Sureti mai na God's First program na qai se qai tekivu ena 2016. E rauta e 27 na isoqosoqo lotu era lako mai. Mera mai vakaitavi tiko. Na dua kina rua. Ia. Kau vakavinavinaka kina ni o Jisu, na nodatou mai dabe qo, qo na vua ni masu. Amen. Ia. Macawa sa oti na Vakarauwai, rua tale na isoqosoqo lotu. Baci Vakarauwai tale qo, baci veisau tale, baci na rua tale. Dua tale mai vei na AOG, dua tale ratou na soqosoqo lotu ratou na Faith Clinic. Ia, Jesus Faith Clinic. Ia. E vaka eda sega ni rokataka rawa tu yani ki vuravura. Ni keda dua ma, e? Ni keda dua tu ga na yago. Io. O liga kei yava rau veivala tu ga. E tukuna e dua na qase levu, macawa sa oti tukuna o koya. I talatala, na noda duidui da sa mai veicati tale. Io. Kau vakavinavinaka kina ni de dua na ka, e vinaka na tiko na noda isoqosoqo lotu. Ia na noda veimaliwai kei na noda duavata, e dodonu me sema sara vakavinaka. Me sa qai vinaka sara ni da lako vata mai. E? Ni digitaki na timi ni Viti. Era kau mai na veiyasana. Ni gauna mai biu vata kina. Sa dua na ka na kena vinaka. O vuravura. O vuravura. Ia na lotu. E? Ke ra varogo tiko mai o ira na italatala, ke ira na veiliutaki na veisoqosoqo lotu vaKarisito, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Au vakabauta na Kalou levu na Yalo Tabu e vakatara na ulutaga ya. Me da masulaka, me talaraki sobu na duidui ni soqosoqo lotu kei na ka eda dui tutaka me mai vakavuna tu na noda veicati. Ena tiko na noda duidui. O yau mada ga kei watiqu, e dui a lako mai Waciwaci, mai Waitabu, Waciwaci kei Waitabu mai Lakeba. Au lako mai Namuka-i-Lau. E dui e susu mai Lautoka, e dui e susu mai Nadi. Ia, e tu na duidui. E tu na duidui na gospel vata kei na New Methodist. Ia na duidui ya me kua ni mai kauta vata ni keirau rawa ni lomavata. Baleta e tadola ko lomalagi, sega ni baleta ni yaca ni lotu. E tadola ko lomalagi. Blessing comes when there's unity. Ia. Kau vakavinavinaka kina na tikina ya. Ka kedatou na vakanuinuitaka tu ni sa yaco tiko oqo na loma ni Kalou. Ia, ni vatavata ni veiqaravi oqo. Hallelujah. Miracles do happen. Vukelulu kei na Vakarauwai sa biu sara ga vakatikitiki me ra lako mai na veisoqosoqo lotu. Ena yaco na gauna me teveli levu cake. Ena rawa ni rua tale mai. Me mai le lima toka. O yau meu host, qai le va duidui soqosoqo lotu, e. Baleta keda sega ni rawa ni kana ika vakalolo tu ga. Keda sega ni rawa ni everyday tu ga na rourou. Ia. Ia. Na kena ivakaraitaki ga, e. Ena tiko na gauna ni veisau. Me bulabula kina na yago. Ia, e levu na gauna vei keda da varogo tu mai, dau tu beka e so na draki duidui. Au kerea tiko yani na siga vinaka nikua. Ena yaca i Jisu, da biuta laivi mada na noda duidui. So na gauna vaqo, 11 na kaloko. Mai na Moniti ki na Vakarauwai. Sa gauna me da dabe vata kina na veisoqosoqo lotu vaKarisito, da qai cabora na noda vanua. Me rogo vakacava na noda masu, ni da dui vukivuki tu. E? Dua tiko na mata ni meke, sa i koya na, dua tiko na qaqa ni sere, sa i koya na masu, qai duidui tiko na matana, baleta na yaca ni lotu. Qai raica mai na Kalou, qai tukuna, sa dua na meke rairai ca. Sa dua dina na meke rairai ca. Ena sega kina na fakawela, ena sega kina na fetogi. E? Baleta cava? Ni sega ni lako vata tu na dui kadakada. Dui kadakada kei na dui tautau. E. Kau vakabauta na Kalou ena mataka ni siga nikua. Tou mai cega toka e dua na ka me kau laivi, me rarama mai na rai. E, au dau kaya vaqo, talatala, au dau kaya vaqo. Niu sa curu dua na valenilotu e qaravi kina o Jisu, na valenilotu ya e noqu. O talatala e vunautaki tu ga e noqu italatala. Ia. Niu sa curu dua na valenilotu e vunautaki kina o Jisu, e vakabauti kina na toso ni Yalo Tabu, e vakayagataki kina na iVola Tabu. O cei e qaravi tiko kea, e tamaqu tale ga. Kena ibalebale au sa wili vata kei ira. O koya e vunau tiko sa noqu italatala. Sa vakayagataki koya na Kalou ena gauna ya me vosa vei au. Ia. Na noqu qase levu ena lili toka mai tuba. Io. Noqu qase levu ki na New Methodist e lili toka mai tuba. Au sa curu ki na vale ni tamaqu. Au sa tiko vata kei ira na tuakaqu. Au sa dabe vata kei ira na ganequ. Oh, hallelujah. Ia. Me qai sega ni toso vakacava na Yalo Tabu ke sa vaka tu ya. Na Same 133. Raica na kena yaga, raica na kena matavinaka. Kena vosa vakaperitania, see how wonderful and how marvelous. Ia. O rau na vosa vavalagi ya sa sega sara ni da yacova rawa. Na vosa vakaviti e sega ni yacova rawa na veimama ni marvelous kei na wonderful. Oh, hallelujah. Bau via vacuka sara teveli qo. Sa ko tukuna tiko qo na, e tu ga na inima. Io. Luvu tiko na waqa. Io. Ka da vakavinavinaka talatala Emori ni ko vakalaqata cake mai ena siga vinaka nikua. Baleta au sa veisureti tu ga. Au sa veisureti tu ga. So lako mai, so sega ni lako mai. Ia sega ni noqu leqa na sega ni lako mai. Noqu leqa o yau, o yau meu veisureti. Ni sogo mai vaka-11, au na tukituki vaka-11. Emeni. Ia. Ni sogo mai vaka-100, au na lako yani vaka-101. Baleta cava? Au lako tu ga yani ki na vale ke, keirau tautauvata tu ga. Kemudou ga keitou, keitou ga kemudou. Ia. E sega ni vakayagataki ke, kemudou mai ke, keitou i ke. Sega. Ia, da vakavinavinaka tiko vua na Turaga. Drau vinaka vakalevu kemudrau na italatala ni wasei tani o ratou mai Efeso. Eratou tautauvata sara ga kei ratou mai Korinica. E duidui ga na yaca ni soqosoqo lotu. Ia e tautauvata ga o koya na tiko i loma. Ia. Tautauvata sara. Soqosoqo lotu mai Korinica, soqosoqo lotu mai Efeso, Kalatia, Filipai. Ia. Ia na ka e tiko i loma, era lotu vaKarisito tautauvata. E vaka sara ga, dabe tiko na Gospel, dabe tiko na AOG, dabe tiko na New Methodist. Ena mata ni Kalou, kedatou tawase tani, luve ni Kalou tiko na siga. Sa rui vinaka na Turaga, e? Totoka. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Turaga na siga vinaka nikua. Vei keda tale ga na vakarorogo tu mai, sa dola tiko na talevoni ena siga vinaka nikua, 3275136. Au vakabauta na ka ga e wasei ena mataka ni siga nidai, e vakila sara ga ni lutu na ilumu ni Kalou. Ena studio oqo, na ilumu ni Kalou e tu na studio oqo, ke ko sega ni qiri mai, se ko sega ni rawa ni curu mai, tara ga na screen. Vata kei na text sa tu oqo, sa tiko vei kemuni talatala. Ia. Keirau sasaga tiko me keirau tara na neirau vale, apply tiko na Housing Authority, dua, luvequ o Jovesa, dua ya, kei na noqu matavuvale, noqu cakacaka maroroi veiliutaki ni Kalou. E, kena ibalebale e tolu tiko ya, ni bera ni tolu ya, e dua sa tiko na naba ni talevoni e sa na dua. Ni bula vinaka. Hello. Io, ni bula. Hello. Io, ni bula vinaka mai. Ni bula. Hello, ni bula vinaka. Io, mai. Keitou sa vakarorogo tiko, Nau. Oi, na, au kerekere ga dua na noqu kerekere vei kemudou na talatala. Mai. Mai nomu kerekere. Oi, au kerekere me drau nanumi ga mai na masu na mataka nikua. Me baleta na 11 na kaloko na vakaveri tiko na bose mai Lokia, mai vei iratou na TLCB. E vinakati tiko ga na nomuni veinanumi na masu talatala baleta na qele lisi. Sa donu. Sa donu. Baleta na TLCB e vakaveri tiko mai Lokia na 11 sara ga na mataka lailai qo. Sa donu. Au kerekere ga me qai veinanumi ga na masu talatala baleta ni levu tiko na vakalatilati tiko na loma ni koro mai vei iratou na, ira na kena veiliutaki tiko mai Lokia. Sa donu, vinaka. Io. Talatala Sorisi, haleluya. Kemuni na Vinaka vakalevu Turaga Jisu, vinaka vakalevu. Ni kila na nodratou gagadre. Vinaka vakalevu Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Na ka kece baleta na neimami bula, na nodratou bula, ni kila vakavinaka. Na ka kece e rauti iratou, ni kila vakavinaka. Turaga, keitou sa masu ka dolava na katuba ni veitalanoa baleta na qele qo. Keitou sa vakabauti kemuni, o ni na toso ena nomuni toso na Kalou. Kevaka e sega ni vakalou na vakalatilati e caka tiko oqo, keitou sa kaciva na yaca i Jisu me vagalala sara. Vagalala, vagalala na yaca i Jisu, keitou sa sereka tiko. Keitou sereka tiko na vakaiotaki ni ka eratou gagadre kina na matavuvale oqo. Au sa masu tale ga Turaga ena vale oqo, apply-taka tiko na Housing Authority approval ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu ni ko ni na takoso na Kalou, ni o ni na takoso tiko Turaga na vagalala tani na veika kece vakalatilati mai na nodratou sasaga vakamatau, ni kauwaitaki iratou tiko. Keitou sa kila ni ko ni kauwaitaki iratou tiko. Vinaka vakalevu na Kalou na kena sa vakaiotaki. By faith keitou sa kaci kina ena siga levu edaidai. Keitou sa masulaki Jovesa, nona yali tiko oqo na Kalou, na vanua e tiko kina. Keitou sa kaciva na yalona, na yagona, nona vakanananu. Joe, na kena gauna totolo taudua, o qai vale, qai vale ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga na cakacaka ni matavuvale oqo, eratou sotava tiko na dredre ni cakacaka. Keitou vakavinavinakataka na Kalou, keitou vakavinavinaka ni matamuni ena tiko vua na matavuvale oqo, na turaga oqo, na marama oqo, ena cakacaka me baleta na matavuvale. Vinaka vakalevu ni ko ni dau kauwaitaka tiko Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni kauwai. Vinaka vakalevu na tadola i katuba. Vinaka vakalevu na cakacaka. Keitou solia na lagilagi, na cecere me nomuni Jisu ena siga levu edaidai. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Dua tale na qiri tiko. Sa na dua, talatala. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Io, ni bula vinaka Nau. Emeni, qase levu, dua noqu kerekere. Mai. Kerei ga me masulaki dua na 2018 keitou a deposit-taka kina dua na wase ni lavo via 5,000 vakacaca vei iratou na rural housing. Io. Neitou share ni one third me qai two third na matanitu me tara kina na vale ni rau gone yalewa. Me yacova tiko mai qo sa levu ga na ka ratou vakatukuna tiko mai na tabana ni rural housing, e? Io. Sa bera tiko ga ni macala dua na kena ka, kerea ga nomuni veimasulaki. Sa donu. Vakabauta i keri, vakabauta. Na masu talatala qase Mori, na nanumi tale ga na 567, na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Turaga, keitou sa tacake yani vei kemuni ena vakabauta. Tou vakabauta na nomuni kaukauwa e sega ni se veisau. Na nodra gagadre na nomuni tamata o ni kila vakavinaka tu. Gagadre tiko sa tukuni mai na Turaga ena siga levu nikua, keitou sa tacake kina vei kemuni. Keitou duavata ena vakabauta vata kei koya na marama e qiri tiko mai. Na gagadre Turaga me baleta na nodratou vale. Ratou sa solia oti na ka e dodonu me ratou solia. E sa vo tiko na itukutuku me vei ratou na rural housing. Keitou sa masu vei kemuni, na cava e vakatatao, keitou kerea na nomuni kaukauwa ni sereka, ni dolava na Turaga. Ni solia na vakacegu me na kune na nodratou vale me tara me vaka ratou sa gagadre kina. Tou laiva vei kemuni ena vakararavi, na vakanuinui. Ena Kalou keitou sa vakabauta, keitou sa duavata kei na vuvale oya. Me sobu na nomuni vakacegu kei na nomuni na ratou na raica na nomuni na cakacaka yaco na Kalou. Vinaka vakalevu na siga levu nikua. Tou masulaka na Turaga. Na gagadre veika eso sa tu oqo me keitou na masulaka, masulaka na matavuvale kei na cakacaka, na veimaroroi, na veiliutaki kina na Kalou. Keitou sa masu vei kemuni. Ni cakacaka yaco na Kalou. Bula na ivasiti, na luvena e tauvimate tiko, sega tiko ni lai vuli. Keitou masulaka vei kemuni Turaga. Ni cakacaka yaco na Kalou. Ni vakasolia na yalo e rawarawa me rawa na lesu na lai vuli. Na bula nei Nathan. Turaga, keitou masu vei kemuni. Bula Nathan, ni tauvi vuvu kei na tawa ni lomana ka dau lai totolo tiko kina na nona icegu. Sega na moce vinaka ena veibogi. Tou masu vei kemuni. Na yaca i Jisu. Me sereki. Me vagalalataki na mate. Solia na vakacegu na Turaga. Me vaka na gagadre oqo. Vinaka vakalevu na siga levu nikua. Rokovi, dokai, vakacerecerei tiko Turaga na yacamuni. Emeni, emeni. Dua tale na qiri tiko qo, dua tale na lisi tiko qo, dela ni yavaqu, kei na boto ni yavaqu. Rui mosi tiko vakalevu na yava, e vuce ruarua na yavana kei na duruna. Kei na quralasao. Na ketequ e sa ni matau e vuce tiko. Haleluya. A toro toka qori, a tou se toro mada dua na qiri qo. Ia ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka turaga na italatala. Bula vinaka. Au kerekere, au dua tiko ga noqu kerekere, kevaka era ni masulaki tiko ga mai na turaga na tamaqu a cicivaki mai Rakiraki na macawa sa oti, lako sobu i valenibula i Lautoka, a curu tiko e vuce tiko na yavana, qai na dela ni vuce e bobota tale toka, e sa lai laurai, cekitaki vavuniwai, e galala taucoko, e vinaka na dra, na suka, na ka kecekece, sa suka i vale na siga rua sa oti, e se vuce tiko ga na yavana, e dredre tiko na veilakoyaki, kerekere ga me masulaki, vaka tale ga kina na noqu bula, kei na noqu bula vakayalo. Vinaka. Vinaka. Vakabauta mai keri nau, talatala qase, Orisi. Haleluya. Na Kalou, keitou sa vosa vua na vuce kei na mate e tiko oqo. Ena yaca i Jisu mo vagalala tani. Keitou sa sereka yani na kaukauwa ni yaca i Jisu na bula ena yava oqo. Na viciko, na lewe, na sui, na dra, na veika kece baleta na yago oqo. Keitou sa sereka kina me sa ra vakadodonutaki ira mai. Vakadodonutaki iko mai ena yaca i Jisu. Ena kaukauwa ni yaca oqo keitou sa vakacavutaka nikua ni keitou sa vakabauta, ka ratou sa vakabauta vakakina na Turaga oqo, ni ko ni na cakacaka yaco kina. Na lagilagi me na nomuni ena veivakabulai oqo. Na lagilagi me na nomuni. Keitou sa masulaki koya na dela ni yavana kei na boto ni yavana na Turaga oqo. Koya e lako mai na text, na nona gagadre tiko me bula. Keitou sa masu. Ena vuce ruarua ni yavana me lako ina duruna kei na nona quralasau. O koya na marama oqo. Vata kei koya e vuce tiko oqo na ketena. ena yasana imatau. Keitou sa masu na Kalou, e sega tale ni dua keimami na kaciva me keimami kila ni lako mai kina na bula. Keimami kila ni sa qaravi na cakacaka vakavuniwai, na vanua e mai tao, baleta ni keitou kila nikua ni vei kemuni e sega ni dua na ka e dredre. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni na takoso na veimate e tolu oqo. O ni na cakacaka yaco kina na Kalou, me ra kila ka vakabauta nikua ni sa bula o kemuni. Ni o ni sa bula Jiova ni lewe vuqa, ni o ni sa bula o kemuni Jisu. Ena yaca i Jisu keitou sa sereka kina na bula ena siga levu edaidai. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Haleluya. Isireli e sa suka mai valenibula, ia e davo tiko i vale. Isireli ya, dua tale o Ana na watiqu, me sereki mai na yalo ni dautagane, mateni kei na daugunu yaqona. Isireli kei Ana, o Nazim, me tara na yalona na Kalou, me ripiataka noqu motoka. Haleluya. Haleluya. Vinaka Turaga Jisu. Vinaka vakalevu, vinaka. Gagadre sa laveti cake mai na Turaga. Keitou sa duavata kei koya e gagadre tiko mai ena vakabauta. Me yaco na nomuni cakacaka, nomuni veisereki na Kalou. Sa suka mai na wekai keitou ya, sa mai valenibula, sa tiko e vale. Turaga, na vo ni mate se tu, keitou kerea na nomuni kaukauwa, na nomuni veisereki. Na gagadre tale ga ni masu vua na marama ya, lasa tiko i tuba. Turaga, keitou kerea ni tara na yalona, ni vakalesui koya vei kemuni na Turaga. Na yalo ca, na yalo velavela, keitou sa masu Turaga, ni sereka, me yaco na bula, me yaco na vakacegu na loma ni vuvale. Turaga, keimami vakila tu na dredre ena veidraki ni bula vakaoya. Keitou sa vakanuinui ni na sobu na nomuni vakacegu, nomuni kaukauwa ena loma ni vuvale. Masulaka tale ga Turaga na bula nei Nazim. O koya me na ripiataka na motoka. Ni tara na yalona. Veivosaki beka sa vakayacori tiko. Sa masu na Turaga ni vakalesui koya vei koya na itaukei ni motoka. Me na vakavinakataka na motoka oya. Me vaka na gagadre oya na Turaga. Keitou sa masu na nomuni kaukauwa ni cakacaka yaco na Kalou. Ena siga edaidai me rokovi, vakalagilagi tiko ga na yacamuni. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. O, sa rui vinaka na Turaga. O Puspawati e tauvi kensa tiko. Ena kato ni gone sa yabaki 2 oqo, davo tiko. Kei Waisea e Tacerua. Puspawati, Waisea Tacerua. Nona buli matavuvale. Elisapeci. Haleluya. A votu ga oqo e 5 na miniti. Masulaki mada o ratou na text oqo, ni bera ni qai tauri e dua na qiri. Haleluya. Keitou sa masulaki Puspawati vei kemuni. Ka vosa vua na tauvimate, ka vakaroti iko. Ena authority oqo e soli vei keitou, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou sa vosa vei iko na tauvimate mo vagalala. Keitou sa masulaki Puspa tale ga. Ka sereka tiko na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu me cakacaka ki na nona bula, me vakararamataki mai, me kila ni bula tiko o Jisu. Me kila ni bula tiko o Jisu. Keitou sa masulaki Waisea mai Tacerua, veika e lako curuma na nona matavuvale, na veika rau lako curuma, Turaga. O kemuni, o ni vakadinadinataki kemuni tiko, ni o ni na rawa ni sotava na basi, sotava na kovate. Vinaka vakalevu ni na veisotavi tale ga vakayalo vei iratou. Eratou na kila ni ka kece ga na kedratou, na medratou e tiko ga vei kemuni Jisu. Vinaka vakalevu ni o ni na takoso nikua me sotavi kina na veika eratou gagadre kina vakamatavuvale. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Dua e tukuna sa na dua. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula. Hello. Io, ni bula vinaka nau. Io, ni bula. Bula, bula. Io, ni bula vinaka. Io, sa vakabula tiko yani mai. Io, ni bula. Io, ni bula vinaka mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Hello. Dua sa sala koya. Mai. Io. Hello. Mai, vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Au kerekere. Mai. Mai, varogo tiko na talevoni, kua ni varogo na television. Oi, au kerekere, au kerea ga de rawa ni. Mai. Cava me kerei? Au kerea ga. Oi, au kerea ga de rawa ni masulaki na neitou farm mai Mai Tova, e? Mai Korovou, Tailevu. Sa donu. Dua tale? E dredre tiko na kena tadola vei keitou na gaunisala me keitou curu i loma. Okay. Mai. Sa donu. Mai na Vunisole. Nomudou farm mai na Vunisole. Na turaga e tiko e liu vei keitou e vakalatilati tiko vua na neitou gaunisala. Sa donu. Sa donu Nau. Otioti ni veimasulaki Orisi. Aleluya. Ni masulaka mada na gaunisala me tadola na nodratou farm, na veitinani, na veitamani o ratou qiri tiko mai nikua. Haleluya. Na Kalou, ena yaca i Jisu, keitou sa masu vua na yalo ni tamata e vakalatilati qo. Mo ni yavala mada, ni solia vua na yalo vinaka, na yalo savu. Baleta me rawa ni semati vakavinaka na veiwekani eratou veiwekani kina vata iratou na lai teitei tiko qo. Keitou sa masu na Kalou, keitou sa nuitaka na nomuni vosa e kaya ni nomuni na yalo ni qase vata kei na yalo ni gone. Koya keitou nuitaki kemuni tiko, keitou kila ni dua na ka o ni na cakava vua na yalo ni turaga qo me tadola mai na yalona, baleta me ratou cakava na ka eratou vinakata na mataivalu. Keitou sa nuitaki kemuni na Kalou. Keitou nuitaki kemuni. Ena gauna oqo keitou sa vakabauta ni ko ni sa yavala rawa. O ni sa yavala sara ena nomuni lako muria na qaqa ni masu oqo. Keitou kerekere kina vei kemuni ena yaca i Jisu, ena yaca i Jisu. Emeni. Ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu tale qase Orisi. Vinaka vakalevu tale qase. Aleluya. Vinaka vakalevu tale ga vei kemuni sema rawa mai vata kei kemuni sega ni curu rawa mai. Keitou vakabauta na kaukauwa kei na mana ni Kalou, na ilumu ni Kalou sa curu mai na screen. Ni da sa yacova tale na 12 na kaloko ena siga vinaka nikua, keitou sa mai cegu tale ga kina na neitou veiqaravi. Keitou sa vakavinavinaka vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Keitou vakavinavinaka na Mai Television ena program vinaka oqo. Vakauasivi sara keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na qiri tiko mai, sema tiko mai, kemuni ko ni veimasulaki tiko mai vata kei kemuni tara tiko ga na screen. Vakabauta, vakabauta. Ka ni Vola Tabu, ko sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Sega beka ni curu mai na nomu qiri, sega beka ni curu mai nomu text. Ia ko lomalagi na curu tu ga ni vei iko ena siga vinaka nikua. Katuba tadola, veivakarautaki na sala, oti na tauvimate kei na ka kece ko vakasaqara, ko na kunea, tukituki ka na dola, kerekere ka na soli ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na veimatavuvale oqo, Simeone Bale mai Lautoka, family Fifita mai Makoi, Matalomani family mai UK, Hitchcock family mai USA, Tuivaga family Suva, vata ga kei na Jikai family mai UK. Vinaka vakalevu na sauma tiko na porokaramu ena siga taucoko nikua. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Vinaka vakalevu kemuni na turaga kei na marama mai vei talatala qase Orisi. Haleluya. Talatala Emori vata kei na host ena siga vinaka nikua, keitou sa vakanuinui vinaka tu ga yani. Have a blessed day today in Jesus' name. Amen. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.